Liefie! Ja? Liefie, kom je help me gewoon met mijn medicijnen alsjeblieft. Ek kan ongelukkig nie nou kom nie. Jenny is op pad. Hou so 'n bietjie aan, hoor. Oké. Kyk. Is dit die tyd om hier aan te kom? Ek was so jammer. Gaan net. Ek sê nodig gaan binne. Okay, sis. Môre meer. Hallo Jenny. Goeie water kry. Dis water. Dank je Jenny. Weet je wat? Ik skal altijd op je staan. So kom ek lees meneer. Dank je voor alles wat je voor mij doet, Jenny. Dis 'n plesier meneer. Stay tuned for more. Dankie vir die kapan. En is jy so vroeg is? Ek was gister laat. Jou tyd is 9 uur in die oggend. Ja, maar ja, meneer, ek weet nie hoe om dit vir meneer te sê nie. Maar ek vermoed daar was iemand by mevrou gister. Ik weet Jenny. Ik kon niet eens recht slapen. Ik weet en het gaan we alle heel erg aan. Dat is de eerste keer Jenny.